بروكسل هي عاصمة الاتحاد الأوروبي، عاصمة المملكة البلجيكية، مدينة فيها كتير تنوع ثقافي، مدينة فيها تنوع السكان، تنوع الجنسيات، فيها أكثر من 165 جنسية بيعيشوا فيها، مشهورة بالأكل، مشهورة بالشوكولا، ونحن مشان هيك موجودين هون مشان نضيف الطبق السوري على المائدة الأوروبية. هلا أنا تركت سوريا من 2012، انتقلت على مصر، بعدين اجيت لهون، اجيت من تركيا، من تركيا اليونان، وكملت باقي الطريق مثل كل البشر شلون اجت على أوروبا. وصلت على بلجيكا، لبين ما أخذت الإقامة وزبطت أموري، كنت كتير مستعجل، بدي أشتغل، بدي بلش أسس حياة جديدة، بتعرف أنت خسرنا كل شيء، فطلعنا بدنا نطور من حالنا هون. صنف الأكل السوري مفقود ببروكسل، مو موجود، فحبيت أنا أكون من العالم اللي بتضيف هاللمسة على المائدة الأوروبية، لأنه هون في تنوع تقريبا في كل الأنواع الأكل موجودة إلا الطبق السوري ما لقيت، فحبيت أكون أنا أضيفه مشان نوصل كمان ثقافتنا بطريقة حلوة، نوصل الباك جراوند تبعنا بطريقة حلوة المائدة الأوروبية هون. ويكزيست له معاني كتير، ويكزيست أنا اخترت هذا الاسم، هو بترجمته نحن موجودون، يعني نحن هون، نحن رح نساوي شغلات حلوة، نحن هون رح نظهر حالنا، رح نثبت حالنا، رح نورجي للعالم شو نقدر نعمل. أنا أجيت عن طريق تركيا، عن طريق البحر على اليونان، ومثل كل العالم مشي بال 2015 قطارات ومشي وباصات هيك. وصلت بشهر 9 بال 2015 وقدمت لجوء مثل كل الناس. خلال 3 شهور أخذت إقامتي، وبعد تقريبا شهرين 3 تعرفت على عبادة، كان مبلش بالويكزيست وبلشت شغل معه. تقريبا صار لي شي 2 أو أكثر شوي. ويكزيست هو عم نحاول نقدم شيء، نقدم ثقافتنا السورية فيه، وعم نحاول ناخذ مكان بالمجتمع الأوروبي فيه. يعني كل واحد حسب مصلحته، نحن حسب شغلنا عم ندخل بمجال الطبخ، بمجال الأكل، إيفنتات، إذا عندهم عرس، مناسبة، أي شيء. ويكزيست نحن 5 أشخاص، بنشتغل مع بعض كفريق، كأخوات، كعائلة صغيرة. يعني بالبداية بلشنا كشغل وكذا، بعدين صرنا أهل يعني ما في مثلا مين شيف ومين بيشتغل هذا الشيء أو لا، أو تنظيف، كلنا بنشتغل مع بعض إيد واحدة يعني. وبالنسبة لنا الويكزيست يعني أكثر ما هو شغل، صرنا نستنى مثلا إذا في يومين ما كان عندنا مناسبة أو ما كان عندنا شغل بنمل، لأنه بنشتغل لبعض، بنشتغل للشغل يعني. بدأت القصة عن طريق كنت أتطوع أنا مع منظمات كثيرة هون ببروكسل. أول ما أجيت نساعد بعض، نساعد السوريين اللي عم بيوصلوا، طبعاً بالمنامة، بالأكل، بالشرب، بس هذا كله بيخليك تتعرف على العالم. فأنا بالوقت اللي كنت عم بتعرف فيه على العالم كنت عم كمان شوف إنه شو بيشتغلوا، شو كانوا يشتغلوا بسوريا. Actually, I co-founded WeExist with Abada. So we met when Abada arrived to Belgium, 2015. So we volunteered, freelanced together in Brussels. And then actually he had an idea to set up something that will be very concrete and something where he can create a job for himself and for other Syrians coming here, because it is very difficult to find a job. And I was assisting from the beginning, so I'm here from first events, and I do different kind of support. At the beginning it was more administrative, especially, you know, it's good to know a bit how administration functions in Belgium. And then with all different events, I'm here and I'm happy I can, you know. طيب هلا الطبخ بسوريا نحن دائما المطاعم معتمدة على المشاوي والكباب وهالشغلات الثانية. هون طبعا الشعب الاوروبي ما راح يقدر يتقبلها لانه هي دسمة وما متعودين عليها، فهون المطبخ عم يعتمد على الطبخ السوري، الاكلات اللي نحن بنساويها بالبيت.
فهي ظريفة وسهلة لأنه ياكلوها ويتعودوا عليها بسهولة ويحبوها أكثر يعني من المشاوي واللحم. أغلب الناس هون فيجيتيريان تقريبا، يعني غالبا نطبخ طبخة ونخلي النص فيجيتيريان من دون لحم أو من دون دجاج أو من دون أي شيء. فهون نعتمد على الطبخ اللي هو بامية، ملوخية، الأكلات اللي نحن بنطبخها بالبيت مثلا رز بازاليا وهيك. Syrian food is delicious. I really like it. And while eating, I also learned how to cook some dishes, so I can make some, I can prepare some. And no, it's really, really good. And I see that people around us love it, really, you know, it's أنا كان من الأساس حاطط ببالي إنه بدي بلش شغل إلي، ولقيت الأكل أكثر شيء مناسب. أنا ما كنت طباخ، أنا هون تعلمت الطبخ وعم بتقدم بهذا الموضوع. طبعاً الشباب عندهم خبرة كبيرة بالطبخ، الفريق عندهم خبرة كبيرة كانت بسوريا، كانوا يشتغلوا بمطاعم عديدة. وبلشنا نكبر، بلشت تلم الفريق بقى وبلشنا وي إكزيست. Donc je travaille avec We Exist, avec Obada et son équipe depuis le début de l'année. Donc depuis début 2019. J'ai entendu parler d'eux par le restaurant Le Damoiselle, parce que je suis l'attachée de presse du restaurant. Et donc Mathias m'a parlé de We Exist et de son projet d'ouvrir un centre syrien pour promouvoir les échanges au niveau de la culture et de la cuisine syrienne. Donc je les ai contactés et ils avaient besoin de faire parler d'eux, besoin de se faire connaître auprès du public belge. Donc en tant qu'attachée de presse, je leur ai apporté mes connaissances et mon carnet d'adresses auprès des journalistes et des blogueurs belges. Donc voilà, je pense que We Exist et son projet a beaucoup de chances de réussir ici en Belgique. Parce que les Belges sont très gastronomes, ils aiment la cuisine, ils aiment découvrir et il y a de plus en plus une tendance à découvrir des cuisines exotiques, des cuisines qui viennent d'ailleurs. Et la cuisine syrienne en Belgique n'est pas vraiment connue. Donc il y a une vraie curiosité et un vrai désir de connaître cette cuisine. الصعوبات كانت اللغة طبعاً، اللغة كتير عائق كبير لأنه هون العمليات الحكومية كلها بلغات الحكومة الأساسية والتي هي الفرنسي أو هولندي، وأنا ما عندي خبرة بأي من اللغتين بالبداية. جمع الفريق لأنه كل حدا هون بيعيش بمدينة، فكان أول شيء صعب نجيب كله نجي الكل على بروكسل لأنه كانت الإمكانيات بسيطة كتير خفيفة الإمكانيات. وبلشنا نطور من حالنا ونشتغل على الصعوبات. التسويق كان صعب بس اشتغلنا عليه. صعوبة أول شيء، ولهلا أنا بواجه هذا الشيء، إنه في كتير عالم ما بيعرفوا شو يعني السوريين، فلما عم بيجوا ويجربوا في كتير عالم عم تيجي عندها الفضول لتعرف مين هن هدول السوريين. بيقولوا سوري، دائما بشوف سوريين على الأخبار بس بيعرفوا إنه في شيء مختلف، في شيء ما شافوا الصورة كاملة، فبيجوا لهون بوقت يشوفوا هذا كتير بتختلف نظرتهم. حتى في منهم كتير بيقولوا لي إنه نحن اللي عم نشوفه هلا مختلف تماما عن اللي يشوفوا من الأخبار، وكتير مبسوطين، كتير انبسطوا بهذا الشيء وعم يتعايشوا معه، معجبين فيه. كشخص جديد إنه يبلش عند ناس جداد، كان احنا ناس جايين ضيوف على هاي البلد أو زائرين جداد، لبين ما يأمنوا ياكلوا من عنا أو يتعرفوا علينا أو ننعرف بالنسبة لإلهم أو
يطلبوا اكل من عنا ويطلبوا منه، او حتى انه يعرفوا شو هذا الاكل يعني في كثير شغلات هن ما بيعرفوها وما بياكلوها ابدا يعني. فبظن هي اغلب الصعوبات كانت يعني. Difficulties, I think, for all of us together, it's because people coming from Syria still face discrimination. So there are always more difficulties, you know, setting up things and working. But you know, more you work, more you break this prejudice and this discriminative approach. And this is the whole objective, you know. With work, breaking prejudice, you know, just living together, you know, no other words to describe. And I think it's more, we can talk about challenges, you know, you get to know all together, we learned many things, you know, procedures, how it works. On the way, we met many nice people, you know, including the owner of the restaurant, you know. So these are like, I mean, with challenges, there are many good things on the way. But I think it's, the whole objective is like, you know, breaking prejudice, you know. Je pense que c'est que la population qui vit à Bruxelles, comme c'est une population qui est une population internationale justement, c'est une population qui est ouverte à la cuisine étrangère. C'est donc, je pense qu'il est plus simple de faire connaître et d'avoir du succès ici à Bruxelles, peut-être que dans d'autres parties de la Belgique. D'ailleurs, la population, la clientèle de WeExist est une clientèle très internationale, qui est à la fois intéressée par découvrir la tradition syrienne, la cuisine syrienne, mais aussi pour aider WeExist et Obada dans ce désir de créer leur propre emploi ici en Belgique. Et donc cette clientèle a aussi envie de les soutenir dans leur démarche de créer leur propre emploi et leur propre entreprise. We love WeExist. It's since 2 years and a half we begin to work with them. Now they got the key of the restaurant. Nous avons beaucoup confiance en eux. And we love how they cook and how they present the Syrian food. And the group, it's a lot of personality with the south of Syria, north of Syria, Damascus, Homs, and we don't know all that, but all of one, oh, yeah, we exist. And it's very important to us, to Les Demoiselles, to help. And not to help like just to give a coin, but to give a job. Now they are professional. The first time they were really, how do you say, amateur. And now they work like a professional. Ils se sont professionnalisés. And they can work in all the restaurants in Brussels. That's very important for me. It's not to help, it's to give a job, to give a new départ. WeExist هي شيء كتير بالنسبة لي صارت هلا هي حياتي هون. شيء أنا كتير بفتخر إني بلشته وشيء كبر لهالدرجة، وصل لهالدرجة هون. صرنا معروفين بشكل كتير عام ببروكسل بشكل كتير كبير. صار عندنا زباين دائمين، العالم حبت الأكل، تقبلته، وصاروا يجوا على طول يطلبوا بأكثر إيفنتات، بأكثر شيء، نعمل لهم شيء أكثر. طبعاً إحنا صرنا نعمل لهم خدمة ديليفري أو الكيترينج لكل الإيفنتات اللي ممكن يعملوها، لأعراس، أعياد ميلاد، اجتماعات، مؤتمرات. نحن صرنا ننظمهم، ننزل الأكل السوري، الطبق السوري صار كتير موجود، كتير إيفنتات من خلالنا. صرنا كمان نساوي لهم الكورسات الطبخ، صرنا نعمل لهم كوكينج كورس، وهذا الشيء هن كتير معجبين فيه. كوكينج كورس طبعا اللي احنا بنشتغل فيه بالاطباق، لا الاطباق اللي احنا بنقدمها هي الاطباق اللي احنا بنطبخها بالبيوت، مو الاكل اللي بناكله بمطاعم. مثلا الاطباق الشهيره مثلا المقلوبه، الكبسه، الرز وبازيلا، الفاصوليا، يعني الطبخات اللي احنا بناكلهم بالبيوت
اللي بتطبخهم امهاتنا. طبعا انا امي كانت كثير مصدر الهام لإلي لافتح هذا الشغل. فبالكوكينج كورس نحن بنعلمهم شلون يسووا هذا الاكل، شلون بيطبخوه، شلون بيطبقوه، شلون بعدين العالم كلها بتنجمع. طبعا نحن بيكون في 10 اشخاص بالكوكينج كورس. بعدين اخر الكوكينج كورس بنجتمع كل اللي طبخوه بنقعد بناكله سوا، واللي زاد بياخذوه معهم. وهذا الشيء كثير عملت فرق وهن كثير حبوه. I think it's a great value. It's a great value because it's something new. Not well, many people knew about it, but people always want new things, and especially I think people are sensitive also to Syria, you know. So they want to know more the culture, the food. And I think this is the great way really to put people together, to show to everyone around, well, this is what Syrians can do, you know, this is Syria, to show like a nice side, something like in a positive, you know, light, because what we can hear today about Syria, it's really always bad news. So really, you know, showing, okay, this is people coming here, this is what people do, what they are, you know, what they can do, like everyone else. So being part of this society, living together, working together, that's the whole aim. Je pense que le fait que ça soit une équipe, une idée de groupe et que ce groupe va grandir au fur et à mesure de leur réussite et de leur succès, c'est quelque chose de très positif par rapport à la clientèle qui veut les aider. C'est I think they take a restaurant. We exist by a restaurant because they work a lot for that, you know. We've seen a lot of restaurants to sell. With Obada, we exist, and they have a lot of places they can buy with their works, only with their works, not with some money from the government, with their works. They can buy a place and they can work, and they can make work for a lot, for not a lot of person, but for we exist. I think it's like a light because the only kind of person natural way, and they work. We exist is a succeed, and I think it's good for refugee and for everybody. They start with nothing. Now they have a group, they have a restaurant, they have a lot of ustensiles de cuisine, and she can buy a restaurant, she can work with all SBL. المستقبل تبع وي اكزيست الحمد لله دائما لقدام يعني بفضل رب العالمين، وان شاء الله قريبا بصير في مطعم للوي اكزيست والشغل كل ماله عم يزيد والحمد لله. والله الوي اكزيست بتعني لي مثل كانه عيله ثانيه، لانه نحن عم نشتغل ما عم نشتغل كمعلم وشغيله ومطعم وكذا، لا نحن كرفقات عم نشتغل هذا الشيء لإلنا يعني. نحن وقت عم نشتغل مبسوطين كثير بالشغل يعني، رغم انه في تعب اوقات نشتغل 18 ساعه باليوم، بس رغم هذا نحن مبسوطين بالشغل، انه عم نقدم شيء حلو والناس مبسوطه. لما تشوف الناس عم تاكل وهي كثير مبسوطه انت بتكون مبسوط اكثر يعني، فبتنسى تعبك وما بتحس بالتعب ابدا يعني. وي اكزيست هي مشروع انه نحن بدنا نقدم حضارتنا، نقدم ثقافتنا باوروبا، نثبت نفسنا، نقول وي اكزيست، نحن هون موجودين دائما.
هذا أهم شيء بالنسبة لنا لنندمج معهم هن كمجتمع جديد بالنسبة لنا ونحن كناس جداد بالنسبة لهم. قدرنا نمشي خطوة حلوة ونعمل شغلات كويسة مثل إنه نعمل إيفنتات، نعمل مناسبات، نعمل مثلا إذا عندهم عرس ممكن أي مناسبة يعني اجتماعات الاتحاد الأوروبي. The future is bright. For me, it's a great thing. It's something very concrete. It's not helping people. It's breaking this prejudice of helping people coming from Syria. It's giving the tools, and being together, creating a great convivial environment with people who are the same. I mean, we are all equal. That's our, that's how I think, how I see it. Not to show we are in 2019. I mean, we still need to prove, okay, we are all equal. So I hope one day everyone will be seen. We are equal. We don't need to give more proofs, but I think we exist shows that that people coming from Syria can set up, create, and move things without basically any help. In Belgium or everywhere in the world, my grandfather was a refugee, my grandmother too, in France. And refugees, tu ne quittes pas ton pays comme ça. If you go away, you have to. It's not, okay, I want to go out. No, you have the war, somebody want to kill you, you have to go. You have a family, you have friends, you've got children, that you have to go, or you are dead. حلمي لسه اشتغل على البي اكزيست اكثر، اتوسع اكثر، اقدر افتح مطعم هون ببروكسل، بعدين اتوسع لغير مدن، بيجوز لغير بلدان، فما بعرف شوي شوي ان شاء الله. بس لسه احلام كبيره وهدفي انه كمان اوفر فرص عمل لاخواتنا السوريين يلي نفس حالتي.